teema on siis kõigile vist teada, et tervist toetav, taastav toitumine kiire elutempo korral, et ilmselt kõik, kõiki mingil moel, vähemal, rohkemal moel see huvitab, et mis need nipid siis on täpsemalt. Aga enne kui me sinna liigume, siis paar sõna ka endast, et toitumisteemasid olen uurinud kuskil 10 aastat vähemalt. Aktiivsemalt nõustanud alates sellest aastast, esialgu oma ettevõtte Sinu Toitalt ja nüüd novembrist alates siis ka Revaspordis ja Ülemiste füsioteraapiakliinikus. Ja kõnetavad igasugused uusimad tervise toitumisega seonduvad uuringud, samuti funktsionaalse meditsiini saavutused, igapäevaselt hoian ennast kursis nendega. Ja mis veel, lõpetanud toitumisnõustamise õppe Tallinna Tehnikaülikooli toidutehnoloogi eriala ja lisaks on isiklik pikaajaline kogemus erinevate tervisemuredega ja arstide käest abi ei saanud, pidi ise uurima siis, milles asi on ja sealt see huvi tekkis, ehk siis tuli välja, et kõik need sümptomid, nende taga oli toitumine ja pärast seda ma siis seda toitumist ka õppima läksin. Nii, aga liigume edasi. Kas teil ka slaid muutus, igaks juhuks küsin? Toimib. Teemad on siis teie ees, need on kõik need, mis teile välja lubati ja enne kui saab asuda siis nende toitumuslike muudatuste nippide häkkide juurde, siis on justkui ikkagi vaja teada, et mida siis üldse teha vaja on, et milline see tervist toetav toitumine siis üldse on, et enne kui tõesti häkkidest rääkida, et kõigepealt üldsegi korraks vaatame selle üle, mida see endast kujutab. Ja siis sai teile välja lubatud ka mõned küsimused, millele kindlasti saate täna vastused. Nii, ma lasen 2 inimest siin sisse, ehk siis siin on kõik see ülevaade, aga ma arvan, neid me siin läbi ei käi, et need siis webinaril katame kõik ära. Nii. Aga mida siis tervist toetav toitumine tähendab, et mida teadus selle kohta ütleb? Et selle väljaselgitamiseks on tehtud tohutu hulk erinevaid uuringuid. Osa neist on kestnud aasta, osa vähem, aga osa isegi 4 aastat. Ja kuidas siis saadi aru, et milline konkreetne dieet siis tõesti tervist toetab ja selleks siis tehti erinevaid analüüse, vereanalüüsid, muud analüüsid ja mõõtmisi ja mõõdeti ka haiguste esinemise sagedust siis pikemaajaliste uuringute puhul, mis siis kestsid 4 aastat. Ja sellest siis kujunesidki välja teatud soovitused, mis on siin slaidil siis näha. Esimene neist, mida ilmselt kõik on kuulnud, on süüa rohkelt taimset päritolu toitu. Seda võiks olla toidukorrast circa isegi 50%. See ei ole mitte igal toidukorral, aga sellest võiks lähtuda nii-öelda. Vähemalt 2 toidukorda, kui 1 on juba, siis on ka hästi. Ja mis need taimset päritolu toidained siis on? Lühidalt köögiviljad, marjad, täisterad, kaunviljad, pähklid, seemned, et kõik see ja uuringud on siis tõestanud, et see toidugrupp tagab parema veresuhkru tasakaalu ja langetab põletikku, parandab mikrobiomi koostist ja palju muud head veel. Ja teiseks, mis on ka väga oluline, on saada toiduga piisavalt kvaliteetset valku.
et nõustamistel väga tihti näen, et valke tarbitakse väga vähe ja süsivesikuid väga palju. Ehk siis valku võiks süüa kuskil 1,6 kuni 2,5 grammi 1 kilogrammi kehakaalu kohta. Et selle peab muidugi natuke arvutama, aga seda on tegelikult päris palju. See on päris mitu muna, liha, kala tükki päevas. Et enamasti pigem rohkem, kui arvatakse. Ja kuidas siis seda mõista, kõiki neid numbreid, siis tegelikult paremal pool see pilt, see taldriku reegel, see annab enam-vähem selle indikatsiooni, millest võiks lähtuda, et palju seda valku võiks olla seal taldrikul. Et seda ongi seal kuskil 1/4, kui te vaatate. Et noh, nüüd saate ise mõelda, et kas teil on igal toidukorral nõnda. Et jah, see ei pea olema perfektne, et 80-20 reeglist me räägime ka kohe varsti, aga enam-vähem see taldrik midagi sellist võiks olla. Ja põnev fakt valgu kohta, et kellel on magusa isud või üldse isud, et valk aitab seda üleliigset isu vähendada, sealhulgas magusa isu, eriti siis, kui hommikusöök on hästi valgurikas. Et see on sihuke isegi mõnes mõttes häkk, kes seda ei tea või nipp, kuidas neid isusid maha saada. Näiteks munarikas hommikusöök teha endale. Nii palju valgust. Rasvad samamoodi väga vajalikud uuringute järgi siis kuskil 1 kuni 2 supilusikat täit kvaliteetset rasva päevas iga toidukorra kohta. No ilmselgelt keegi ei söö seda supilusikaga, aga see annab jällegi sellise hea arusaama võib-olla, palju seda head rasva olla võiks. Ja jah, neitsi oliivõli, pähklid, seemned, avokaadod, kalast ja lihast tulev rasv, muidugi siis on mõeldud see töötlemata kala ja liha, mitte vorstid, vaid sa ostad sea kaelakarbonaadi, paned selle ahju ja pigem see variant, kui et viinerid ja vorstid. Ja rasvade kohta uuringud näitavad, et tervislik rasv ei põhjusta kaalutõusu, et see on müüt, kes seda infot veel endiselt teab, siis see enam ei kehti, et kunagi hakati hirmsasti tootma neid väherasvaseid tooteid, light-tooteid, aga nüüdseks juba teatakse, et see ei ole tegelikult tervisesõbralik toit ja see on täiesti ebavajalik võtta välja näiteks juustust osa rasva. Aga ja valkude puhul kvaliteet loeb. Et pärast räägime ka, mis seal all võib-olla mõeldud on. Siis minimaalselt ultra töödeldud toitu, et võib-olla paljude jaoks on see mõiste uus. Seda väga palju ei kasutata, aga selle all mõeldakse siis tehasest pärit tooteid, mis sisaldavad palju töödeldud koostisosi, näiteks magusained, erinevad lisaained, maitse ja tekstuuri parandajad, säilitusained. Ehk siis sisuliselt selline toit, mida sa kodus teha ei saa järgi. Et samu koostisosasid sa ei saa sinna sisse panna, sul pole neid E-sid ja A-sid, mida sinna lisada. Ehk selle all on siis mõeldud, see on siis ultratöödeldud toit. Ja uuringutega on siis tõestatud, et ultratöödeldud toit seostub kuni 32 erineva terviseriskiga. Näiteks kaalutõus, südame-veresoonkonna haiguste suurenemine, vaimsed haigused, sealhulgas ärevus, rikub hormonaalsüsteemi tasakaalu, sealhulgas näljahormoone mõjutab, suurendab näljatunnet, vähendab viljakust. Naiste puhul ma ei tea, kas on tehtud uuringut, aga meeste puhul tehti ja tuli selline asi sealt välja.
ehk meestele midagi. Ja muidugi rikub mikrobiomi ilmselgelt siis sinu kõhus elavad bakterid, kellest kogu asi alguse saab. Ehk siis väga-väga oluline ja tihti tähelepanuta jääv grupp. Ahah. Ja siis oli ka küsimus, et kas peab jälgima mingit kindlat dieeti ja vastus on ei, et uuring jällegi näitab, et selline jäik dieet seostub pigem kõrgema kehamassi indeksiga, sagedasemad ülesöömishood ja muud toitumishäired. Ja paindlik dieet siis seostub pigem madalama kehamassi indeksiga ja vähemate ülesöömise episoodidega, nii et pigem paindlik dieet. Ja põhitoidukordi, uuringud ütlevad, et kuskil 2-4, et tihti räägitakse 3, aga see täpselt sõltub inimesest ja sinu füüsilisest aktiivsusest. Et päris sellist kõigile ühte sama asja soovitada ei saa. Nii, korraks vaatan chati. Ja siis küsimus oli ka, kui palju siis valku, süsivesikuid ja rasvu on optimaalsed. Tegelikult selle vastabki see Harvard Health Plate. Tegelikult eesti keeles on selle nimi taldriku reegel. Ta on võib-olla ära leierdatud mõne inimese jaoks, aga tegelikult see on päris hea asi, millest lähtuda, millest kinni haarata ja vaadata, et kas sinu toidukorrad enam-vähem vastavad sellele, et ongi 50% taldrikust köögiviljad, kuskil 25% valk ja 25% siis täisterad või tärkliserikkad köögiviljad. Tärkliserikkad köögiviljad on hästi kartulid. Et kui sa seda pilti vaatad, seal on ka näha, et 1/4 on kartul, 1/4 on valk ehk liha ja ülejäänud on siis köögiviljad. Nii, ma arvan, me võime siit edasi minna. Eks siis juba, mis me korra läbi käisime, et kas ma pean jälgima mingit kindlat dieeti, vastus on ei, et küll võiks jälgida teatud põhimõtteid ja need põhimõtted olidki seal eelmisel slaidil ehk see taldriku reegel. Ja uuringute järgi seostub paindlik toitumismuster tõesti madalama kehamassi indeksiga, nii et sellega nii 80-20 reegel, et kui palju siis paindlikkust on okei. Jällegi, ma alustan vist igat lauset, et uuringud ütlevad, et jah, uuringud ütlevad, et 80-20 on hea soovitus, millest justkui lähtuda või alustada. Ja siin on ka ära põhjendatud, miks. Ja seda tõesti kinnitavad erinevad käitumispsühholoogia ja toitumisteaduse põhimõtted, seal valdkonnas tehtud uuringud. Ja sellega on veel see asi, et kui sa oled saavutanud selle 80-20 lähenemise oma toitumisharjumistega, siis ja kui sa ei saavuta oma soovitud tulemust, siis alles võid liikuda üle 90-10 peale, kui seda vaja on. Et kui sul on mingid kitsamad eesmärgid, siis võib olla vajalik nii-öelda siis rohkem, kas pingutada on õige sõna, ma ei ole kindel. Nii, mida süüa? Müüdid ja tegelikkus. Meil on siin esimene müüt on tervislikud batoonid ja joogid on hea alternatiiv. Nii, ma vaatan, kellelgi oli vist mikrofon sees, ma kohe saan selle siit nüüd välja lülitada. Nii, hops. Nii. Ja kui tootel on silt fit või kõrge valk või siis madala rasvasisaldusega, siis üldjuhul me eeldame, et toode on tervislik.
Aga tegelikult on enamasti jällegi see ultratöödeldud toiduaine, millest me alguses rääkisime, kui te mäletate, kus on neid igasuguseid emulgaatoreid, regulaatoreid, igasugused sellised sõnad, mis on teile võõrad. Et see võiks juba selle tulukese põlema lüüa. Ja need tõesti mõjuvad negatiivselt vererõhule, isule, tekitavad energialangust ja palju muud. Ja võtsin ka ühe näite, vabandust, Bear Bells, aga tegelikult on niimoodi, et ükskõik millist proteiinibatooni peaaegu vaadata, siis enamik neist. Väga armas, panen selle kinni. Et ka see Bear Bells batoon on ultratöödeldud toode, väga pikk koostisosade list ja töödeldud toidule siis viitavad needsamad emulgaatorid, niiskuse säilitajad, magusained, lõhna, maitseained, kui need on mitte looduslikud. Siin on mul punaseks tehtud ka kõik need ained, mis ei ole tervist toetav toode. Kuigi, kui sa vaatad peale, mõtled, protein bars, see on mingi valgubatoon, kindlasti see toetab minu treeningut ja kõike tervist, aga tegelikult see nii ei ole. Ja ka need piimavalgud, paljude inimeste puhul ei ole sellest probleemi, aga paljudel inimestel on kas piimavalgu või laktoosi talumatus või tundlikkus ja see võib ajada seedimise sassi. Ehk jällegi sellepärast ma tegin ka selle punaseks, et igale poole pannakse liiga palju seda piimapulbrit ja see ongi lõpuks see mure, miks inimesed lõpuks seda ka ei talu. Mitte alati muidugi, see ei ole põhjus. Jookide sees tihti on selline asi nagu fruktoos, näiteks formi ja seda on väga paljudes jookides. Kui sa jood teda üks kord nädalas, ei juhtu sinuga midagi, jälle see 80-20, aga kui sa võtad ta ikkagi mitu korda nädalas eda selle joogi, siis pigem ei soovita, sest jällegi uuringud näitavad, et lisatud fruktoos võib soodustada insuliiniresistentsust ja rasvamakse, põletikku, igasugust imelikke asju, mida ma ei hakka ette loetlema, igal juhul see ei ole hea, see fruktoos. Ja tihtipeale see on ka vitamiinijookides, jällegi vitamiinijook kõlab justkui nagu midagi väga tervislikku, aga tasub üle vaadata see koostis. Et nii palju, kui mina vaatasin, siis väga üksikud vitamiinijoogid on päriselt ka tervist toetavad. Ehk siis rikastatud jook ei ole automaatselt tervislik jook. Et vaadake neid koostisosi, kui seal on jube palju võõrsõnu, pigem võtke mingi teine jook. Ehk siis vastus on enamasti ei, need ei ole tervislikud, vaid enamasti on tegu ultratöödeldud toodetega. Nii, milliseid tervislikke toite peaks vältima? See on siis selle müüt 1 lisaks selline küsimus, mis haakub selle müüdiga. Ja kuidas siis eristada tervislikust. Paremal üleval või paremal pool üks punane näide ka jällegi. Jälle tervisetoode, aga muidu üleüldiselt on soovitused sellised, et toode ei ole tervist toetav, kui ta sisaldab lisatud suhkrut, fruktoosi ja glükoosisirupid. Need võivad suurendada isusid. Siis kunstlikke magusaineid, sukraloos, aspartam, atsulfam ka, sahhariin, et need võivad rikkuda kõhu mikrobiomi ja suurendada põletikku. Aga mitte kõik magusained ei ole halvad või siis vähemalt piisavad teadusuuringud puuduvad nende kohta, et stevia ja erytritool, et need on hetkeseisuga okei.
aga lõpuni me ei tea, kui nad on nii vähe aega veel nii-öelda turul olnud. Et aga hetkeseisuga need ei lähe nii-öelda tervist rikkuvate magustajate alla. Ja muidugi alati on küsimus nendes kogustes ka. Siis jällegi needsamad regulaatorid ja emulgaatorid, töödeldud rasvad, päevalilleõli, rapsiõli, palmiõli, eriti siis, kui need on rafineeritud, tõstavad põletiku näitajaid uuringute järgi. Et kui neid on ka päris paljudes sees, näiteks need taimsed piimad on esimene, mis meenub. Jällegi küsimus kogustes, et palju seda tarbid. Siis muidugi kunstlikud lõhna maitseained, välistusained ja väga tihti on nendest toodetest ka vähe valgu ja palju süsivesikuid. Et ideaalis ikkagi kuskil 10–30% kaloritest võiks tulla valgust. Et siis ta ei tõsta sul veresuhkrut nii palju, sest see veresuhkru tihe tõstmine on alge igasugustele erinevatele terviseprobleemidele. Et sellepärast seda soovitatakse vähem teha, süüa magusat tühja kõhu peale. Ja olgugi, et nendel toodetel kõigil võib olla peal mingisugune tekst, et tervislik või fit või kõrge valgusisaldus või madal rasvasisaldus, vahet pole, mis seal kirjutatud on, et vaadake seda koostist. Ja sihuke hea reegel või mõte on see, et ongi vältida vähemalt 80% ajast pika koostisosade listiga tooteid. Et see on sihuke hea indikatsioon, et tegelikult tervislikel toodetel ei ole koostisosi. Näiteks brokoli, uba, toores lõhe. Need on tervislikud tooted, tervist toetavad. Mingid koostisosad. Mida pikemaks see koostisosade list läheb, seda vähem tervist toetavamaks see toit muutub. Et see on sihuke hea asi jälle, mida võib-olla teada. Nii, ma vahepeal vaatan, palju meil aega on, keegi vist ooteruumis ka ei ole. Nii, nüüd muutus slaid. Müüt 2, gluteenivaba võrdub tervislik. Jube äge oleks tegelikult teada, et paljud teist arvavad seda. Võite chati ka panna. Keegi küsib siin vitamiinijookide kohta. Kohe niimoodi ei oska öelda, aga kui sa neid koostusi vaatad selle info põhjal, mis ma just jagasin, siis sa näed kohe ise ära. Kui seal on üldjuhul mingi 4-5 koostisosa, siis suure tõenäosusega on täiesti okei. Mida pikem see list on, seda kahtlasem, mida rohkem võõrsõnu, seda kahtlasem. Et sellest tegelikult võibki lähtuda, aga kohe niimoodi peast ei oska öelda head vitamiinijooki. Jah, jään vastuse võlgu hetkel sulle. Aga küsimus hea. Ja gluteeni teema kohta võite ka siia kirjutada, aga muidu on nii, et teadus ütleb jällegi, et gluteenivaba toode on vajalik ainult tsöliaakia ja gluteeni talumatuse korral. Mõnikord ka lekkiva äritunud soole korral on hea gluteenist loobuda. Miks see nii on sellepärast, et gluteen sisaldab sellist valku, mida teatud inimesed ei suuda seedida, mis siis põhjustab probleeme, tõstab kehas sellise aine nagu sonuliini taset, mis lõhub siis sooleseina ja sealt tekivad need probleemid. Ja kui minna nüüd ilma põhjuseta gluteenivabale dieedile, siis tegelikult võib tekkida väga kiiresti teatud oluliste ainete puudus. Küll aga valgest nisujõust tooteid võiks igal juhul vähem süüa. Need on ka siis gluteenirikkad, aga need on täiesti tühjad kalorid ja enamasti töödeldud tooted. Et selles mõttes võib-olla ongi see segadus selles osas, et see gluteen on enamasti valge nisujahu toodetes, mida hästi palju süüakse. Leivas on ka tegelikult nisujahu sees, taias ja kookides ja küpsistes. Et neid kõike võiks küll vähem süüa tõesti. Aga gluteen ise ei ole paha, kui just sul ei ole mingit tervislikku seisundit. Ehk siis probleem on pigem liigtarvitamine.
Nii, läheme edasi. Laktoosivaba on tervislikum. Jällegi tegelikult sama põhjendus, et ainult siis, kui sul on laktoositalumatus või laktoositundlikkus, siis jah, on sinu jaoks laktoosivaba tervislikum. Aga üldjuhul kehtib see, et laktoosivabad piimatooted ei ole kergemad ega ka madalama suhkruga ega aita kaalu langetada, et nendel põhjustel ei ole mõtet laktoosivaba peale minna nii-öelda üle. Ja pigem isegi laktoosivabad tooted on rohkem töödeldud kui tavalised piimatooted, seal on ju midagi nii-öelda välja võetud või muudetud. Ja mida rohkem muudetud, seda ebatervislikum tegelikult on see toode. Suhkruasendajad on magic solution ehk võluvits, pigem vale. Sõltub jällegi, mis on eesmärk ja sõltub ka asendajast, et neid on päris palju erinevaid, neid suhkruasendajad. Korra juba rääkisime ka, et sukraloos, sahharing, ksülitool, need on need, mis võivad suurendada isu ja mõjutada mikrobiomi nii-öelda negatiivses mõttes, aga näiteks erütritool ja stevia mõistlike dooside puhul praegu uuringud küll ei näita, et need midagi põhjustaks. Aga jah, nad on turul ka vähe olnud. Ja minul on ka üks lemmik, mis on täiesti taimne, puhas ja mis on isegi mikrobioomile kasulik. Nii et tulge nõustamisel, saate teada, mis see on. Et seda pannakse ka šokolaadi sisse, aga mitte Eestis. Eestis seda üldse ei levi. Kui seda tahta, siis tuleb välismaalt tellida. Mõtled just seda šokolaadi selle nii-öelda magustajaga. Et ja, siuke põnev asi. Aga üleüldse parim on vähendada magusa tarbimist üldse ja mitte asendada seda siis suhkruasendajatega. Nii, ma vaatan jällegi, et ega keegi me siin ei muuta, vahepeal ei muuta. Õli on halb, rasv on halb ja rasv teeb paksuks. Tervislikud rasvad ei tee paksuks, vaid on lausa olulised kaalu säilitamisel või langetamisel. Siis keha normaalseks toimimiseks. Selline lühike vastus. Süsivesikud on halvad, neid tuleb vältida. See on ka vale. Siin on muidugi mingid agad, aga üldjuhul on see vale, et levivad siis väited, et süsivesikud teevad paksuks, põhjustavad haigusi, peaks olema nüüdest väljas. Teaduslik seisukoht, süsivesikute kogus peab olema vastav energiavajadusele ja kvaliteet loeb. Oleneb, mis süsivesikust me räägime. Täisteratooted tõesti okei. Köögiviljad sisaldavad ka süsivesikud, see on täiesti okei. Ja kui jätta tegelikult süsivesikud välja, siis võib see jällegi viia toitainete puudusele ja energiataseme kõikumisele. Et jällegi probleem on enamasti selles, et inimesed lihtsalt söövad süsivesikud liiga palju ja mitte just neid tervislikke, vaid neid mitte nii tervislikke ehk et jällegi need isujahutooted, maiustused, ka magustad mahlad näiteks juuakse liiga palju. Et tõstab samamoodi veresuhkrut nagu komm. Minust isegi nii, et üks klaas apelsinimahla võrdub kuskil 2 kommi. Et hästi pikka aega arvati, et mahlad on tervislikud, aga tegelikult jällegi sõltub doosist, aga üldjuhul, kui neid kogu aeg juua, siis ei ole see kohe kindlasti mitte tervislik. Nii, enim levinud vead toitumisel. Ma panin sõna vead jutumärkidesse sellepärast, et tegelikult inimese seisukohalt see ei ole viga, inimesed lihtsalt ei tea. Ja kus sa peakski teadma, kui seda koolis ei õpetada, väga palju sellest ei räägita, et valeinfot levib igasugust. Et kõik, mis te siin näete, et näljutamine, söögikordade vahele jätmine, keegi kuskil on ju ütles võib-olla ja siis ma proovin ka ja siis ebaõnnestutakse. Igasugune dieeditamine, tahetakse kiireid tulemusi, jahitakse shortcut'e. Mina ei tea, et neid oleks, minul ei ole jõudnud veel, et saavutada tervise eesmärki kuidagi väga lihtsalt mingi ainult nipiga.
pigem ei ole näinud. Valgu vähesus väga paljudel, eriti hommikusöögi ajal. Lüüakse juba hommikul see veresuhkur üles ja siis sa lähed sellele Ameerika mäele nii-öelda, et sööd selle võileiva pudru ja võib-olla paned veel moosi ja sinna pudrusse suhkrut. See veresuhkur läheb kõrgele üles ja kogu pots alles, tekib see väsimus ja energiapuudus ja kõik see. Et kui sa tahad päeva jooksul oma energiat ühtlasemalt jaotada, siis kindlasti söö valgurikas hommikusöök. Ongi munapuder, omletid, kellel ei ole piimaga probleemi, maitsestamata jogurt, mingite lisanditega, pähklid, chia-seemned, natuke mett. Et kõik selline, kus on palju valku ja rasva, head rasva. Juba vastasin, et kuidas vältida pärast lõunast energialangust ja magusaisu oli küsimus, millele lubasime vastust. Ongi vastus see, et alusta lisama toidukordasse rohkem valku ja eriti hommikusöögi sisse. Või siis terve hommikusöök isegi võib väga valk võib domineerida isegi vahel. Niimoodi, et süsivesikut on väga vähe, aga mitte alati, et ei jääkski nii, et on ainult valk. Jah, liigne ultratöödeldud toit, sellepärast, et lihtsalt ei teata, mis mõju sellel on. Jälle, kus sa pead teadma, kui seal poes on kena pakend, kus on kirjutatud fit ja tervislik ja kõik see on ju, et see on jah, levib palju ja muidugi liiga vähe köögivilju. Kes võib julgelt öelda, et sööb iga kord 50% taldrikust. Muidugi see ei pea nii olema, aga no, isegi sinna kanti või enamasti on üks peotäis päevas, mis ma nõustamistel näen. Üks peotäis köögivilja, tegelikult peaks on 5. Liigsed kalorid jookidest, just rääkisime sellest apelsinimahlast näiteks. Et ei teata, et joogid justkui ka annavad sulle, ma ei tea, kaloreid või süsivesikuid või tõstavad kehakaalu või kõike muud ka, Ja siis toidu hindamine kalorite, mitte kvaliteedi järgi. Mina näiteks ei soovita seda kalorite lugemist, kui just inimene ise väga ei ole huvitatud sellest, aga üldjuhul see ei ole jätkusuutlik. Ja kalorid ei ole need, mis tegelikult loevad. Et on muud lähenemised olemas. Et kes tahab teada, tulge konsultatsioonile. Siis vähene planeerimine ja toidukordade jätmine juhuse hooleks. Et sul on näiteks täiesti läbi mõtlemata, millal, kuidas, mida sa sööd ja siis sa sööd lihtsalt kiirustades jooksu pealt. No siis on üsna suur tõenäosus, et sa ei tee väga häid valikuid. Et paratamatult, et kui sa tahad muuta millegi, tuleb natukene ette mõelda, mida sa üldse teisiti tahad teha. Siis nüüd siis vististi põhiteema ehk siis toitumuslike muudatuste tegemine kiire elutempo korral, et mis need nipid, häkid, soovitused on. Ma arvan, et tegelikult siin häkke otseselt ei ole. Küsin, mida üldse häkiks nimetada, aga mulle tundub see häki all mõeldakse tihti shortcut'i. Aga pigem seda shortcut'i ei ole. Minul on jäänud mulje. Aga jaa, millised need üldised soovitused ja nipid on ka kiire elutempo korral? Et milles see võti on, et sööks nii, et sa toetad ennast, mitte ei kahjusta. Muidugi kõik see eelne, mis me siis rääkisime, aga siia juurde siis esimene kattub, on see taldriku reegli teadmine üldse, et sul on mingi aimdus, mida teha, kuidas teha. Ja siis tuleb mängu selline teema, millest korraks oli jutt, ongi planeerimine. Et ma tean, et see paljudele kindlasti ei meeldi, pole harjunud, aga see on üks suur võti. Näiteks kodus pikemaks ajaks toidu ettevalmistamine, sealhulgas hommikusöök. Sisuliselt see karbimajandus.
et sul on erinevates karpides erinevad valmis tehtud, ühes on riis näiteks, siis on köögiviljad, siis on liha, siis on kala, võib-olla madal kuumusel praetud muna on ju, ja sul ongi need karpides ja sa peaaegu terve nädal võtad sealt karpidest. Sa hoiad nii palju aega kokku. Sa toetad oma tervist, kui need toidud on läbi mõeldud. Ja jah, nii on. Kõlab jube tüütuna. Ja parem on, kui neid toite on seal mitu, et mitte nii siis, et sa valmistad ühe toidu ja siis sööd seda iga päev. Et see võiks olla siuke karpe päris palju. On üks variant. Ja muidugi siis vajadus on nende karpide tööle kaasa võtmine. Ja isegi praemuna võib karpi ette teha. Praedki korraga 7 muna ja madalal kuumusel, seda ma ei saa ütlemata jätta, et mitte ei kõrveta seda muna ja paned sinna igast asju peale. Ma ei tea, isegi kurkumit võid muna peale panna, seesamiseemneid, seedermeniseemneid, rääkimata soolast ja piprast ja paprika ja igast põnevaid asju. Ja putru võid ka ette valmistada. Seda võib-olla mitte nädal aega. Nädala lõpus see puder, no ma ei tea, see on, ma arvan, siuke nagu kleepuv klomp, aga mõnedeks päevadeks on täiesti okei, olen proovinud. Siis jah, seesama planeeri kindlasti valgurikas hommikusöök, et see on tõesti nipp, kellel on probleem, eriti väsimusega, pärast lõunal tekib väsimus. Et see aitab. See võib ka vähendada õhtu snäkkimist, kui on valgurikas hommikusöök ja valgurikas lõunasöök ka. Lihtsamate retseptide valimine. Siin aitab internet ja ChatGPT, et ei pea tegema väga keerulisi asju. Mõned lihtsad asjad väga-väga maitsvad, mis ei võta palju aega. Aga eeltöö on see võti, eeltöö on tüütu. Et sa pead seal, ma ei tea, kas ChatGPT või Geminiga rääkima või netis surfama. Aga kui sa selle töö korra ära teed, siis see teenib sind pikalt. Et jällegi ei pea enda elu keeruliseks tegema. Eriti nendel, kelle siis kokata ei meeldi. Ja vähemalt järgmise päeva toidukordade läbimõtlemine. Millal sööd, mida sa enam sööd. Eriti siis, kui sa sööd kodust väljaspool, et siis on see teema, et kui sa näiteks juba harrastad seda karbimajandust ja sa oled kodus, siis ei pea mõtlema, mida ma homme söön, sa võtad mõne karbi ja sööd seda. Aga kui sa lähed tööle, siis võiks korra mõelda, et kas see söögikoht, kuhu sa lähed, kas seal üldse saab süüa selle taldriku reegli järgi enam-vähem, kas sa saad ise tõsta endale süüa? Ja jääd endale kindlaks, mis siis, et teised seal söövad pitsat ja pastat ja jällegi 80-20, see ei tähenda, et sa pead kogu aeg nii tegema. Muidugi sa võid ka süüa pitsat ja pastat, aga seda pigem 20% ajast, kui sa tahad mingeid tervise eesmärke saavutada, tervist toetada. Jah, seesama 80-20 reegel. Ja muidugi oleneb, mis on sinu eesmärk. Missiooni kirjapanek aitab hästi palju. Et kui sa tead, mida sa saavutada tahad, milline on su elu siis, kui sa saavutad oma tervise eesmärgi. No võtame kõige lihtsam, sul on ülekaal, sa soovid kaalust alla võtta, kirjutadki välja, milline su elu siis saab olema, kui sa oled selle kaalu kaotanud, mida siis hakkad tegema. Võib-olla on praegu asjad, mida sa ei taha teha selle pärast või riided, mida sa ei taha kanda, kohad, kuhu sa ei lähe, inimesed, kellega sa ei suhtle, et milline see elu siis on. See aitab sul motivatsiooni leida, mille pärast sa seda teed. Ja kirjuta ka see välja, et milline sinu elu siis on, kui sa ei saavuta neid eesmärke. Mis siis on? Et äkki suhted on endiselt kehvad, sa oled närviline, tuju on pidevalt paha, lapsed kannatavad selle all, kõik sellised asjad. Ja siis, kui sa pärast loed, see päriselt aitab ja toetab. Nii keegi koputab, ma lasen sisse. Aha. Nii. Ja kui sul on visioon, konkreetne kirja pandud eesmärk, realistlik, parem on kui ka teaduspõhine tegevusplaan,
ja ka tugi ehk keegi treener või coach või nõustaja, siis uuringute järgi sa saavutad eesmärgi circa 30% tõenäolisemalt. See on tegelikult päris suur tõenäosuse tõus. Ja see toetava isiku olemasolu, et ei teeks üksi neid muutusi, sul on kas või sõber, okei, sul ei ole kedagi, kellele sa nii-öelda maksad, aga sul on vähemalt sõber, kellega sa vestled sel teemal ja kes küsib, kuidas sul läheb, et see aitab hästi palju ja uuringud tõesti seda toetavad. Siis on ka see, et leia oma miks sa seda teed üldse, miks sa näiteks tahad kaalu langetada. Ja tihti vastatakse, et taha vähem kaaluda ja see ongi kogu eesmärk. Aga tegelikult see sind ennast üldjuhul piisavalt ei motiveeri, et ongi see miks ja see visioon tulevad sel kohal appi. Et miks sa tahad seda päriselt teha, jällegi kirja panna. Ja mida ma siia veel välja tõin, on kiirustamine, mis väga tihti tapab, igasuguse paha sõna tapab, aga kustutab igasuguste eesmärkide saavutamise. Et kui sa kogu aeg kuhugi kiirustad, siis ei ole see hea. Et fookus kaob ja ebaõnnestumise tõenäosus suureneb. Et sellest kohe räägime lähemalt ka. Ja siis muidugi liigu väiksemate sammudega, et tihti minnakse suure entusiasmiga kõike korraga muutma. Ja kaob jällegi fookus ära ja jällegi on ebaõnnestumine. Ehk siis need aatomharjumused, kes teab, on olemas selline raamat. Eesti keeles vist ongi aatomharjumused, väga hea raamat, soovitan lugeda. Ja siin paremal pool on ka hea ütlus, et kui oleks olemas shortcut, oleks kõik juba seda kasutanud. Et mina ei ole seda veel leidnud, avastanud, et tegelikult ikkagi päris mitu teemat, mille kallal tuleb töötada, et saavutada, siis mida suurem see eesmärk on, seda rohkem tööd see nõuab üldjuhul. Aga ei taha kedagi ära ehmatada, et kõik on võimalik ja kui sa väikeste sammudega liigud, on see väga okei ja ei ole keeruline. Kui sa võtad liiga suured eesmärgid liiga ruttu, siis läheb keeruliseks. Osadel inimestel võivad olla ka kitsamad eesmärgid. Ja siis on tegelikult soovitused ka teised. Siis ei saa minna selle visiooni jutuga ja kõige sellega. Et kui sul on ikkagi mingid tervisemured ja näiteks ka oled arste mööda käinud, arst ütleb, kõik on korras, proovid on korras, aga ikka see haigus on ja ravi ei aita. No tavaliselt ma räägin pigem kergematest haigustest või sümptomitest on üldse õige öelda, et näiteks refluksi sümptomid tihtipeale venivad ja isegi kui on ravi peal, sul on pidev uimasus, väsimus, sa ei saa aru, millest. Arst ütleb, kõik on korras, sul on akne, võtad ravimeid, miski ei aita. Pärmse on näiteks sama lugu, kõhulahtisus, kinnisus, kõhuvalu, liigne ärevus, meeleolu kõikumised, igasugu erinevad imelikud sümptomid, südame pekslemine pärast söömist, sõrmede paistetamine pärast söömist. Väga palju erinevaid võib olla neid sümptomeid, mis tegelikult ongi toitumuslikest või ütleme siis tekivad toitumuslikel põhjustel. Ehk siis ka läbi toitumise muutmise saab neist lahti. Need, mis siin kirjas on ka üldjuhul, enamasti saab neist lahti. Ja muidugi jah, alati esmalt perearstiga konsulteerida, aga kui sealt abi ei saa, siis kindlasti kaaluda toitumisnõustajat, toitumisterapeuti. Üllatavatest tervisemuredest võib lahti saada. Nii, aga nagu lubatud, siis kiirustamine. Et kuna nõustamiste käigus ma väga palju näen seda, eriti naisterahvaste puhul, see on üks takistaja tõesti, mis ei lase sul oma tervise eesmärki saavutada, sellepärast siin tihedalt täis kirjutatud slaid ka selle kohta.
et mis selle kiirustamisega kaasneb? Hinge kinnihoidmine. Tänu sellele keha läheb stressirežiimi, isu suureneb, magusaisu kasvab. Mõtlemine kitseneb. Niimoodi hakkad sa pinnapealsemalt asju tegema. Siis aktiveerub see fight or flight, millest ilmselt enamik on kuulnud. Seedimine aeglustub selle pärast. See toit ei imendu enam nii hästi, siis tekivad puhitused, kui see pikaaegselt võib tekkida refluks. Ja muidugi, kes siis ajutiste kiirete lahenduste leidmine, et küll ma hiljem teen parema valiku. See muutub lõpuks harjumuseks, näiteks pidev snäkkimine, ebaregulaarne söömine ja lõpuks siis tekivad sellest mingid terviseprobleemid, näiteks väsimus. Ehk siis uuringud näitavad, et juhuse hooleks jäetud toitumine viib kehva menüüni. Pärast saadan slaidid ka, saate video vaadata, natuke nalja ka, et ei oleks kõik nii teaduslik ja tõsine. Või võime lõpus ka vaadata, kui aega on. Üks video kiirustamise kohta. Ja tegelikult see slaid on ühe eelmise slaidi kordus teise nurga alt lihtsalt, et milles siis seisneb see toitumusmuudatuste tegemise edu. See siin on puhtalt minu arvamus, mida ma kontrollisin läbi teaduse. Teadus toetas küll neid punkte, aga ma ei tea, võib-olla veel kuskil midagi, aga siis sellisel ma seda ei tea. Aga need on need teemad, mis minu arvates viivad suure tõenäosusega eduni, kui sa mingid muudatusi teha tahad. Nii. Ja kuidas siis saada aru, et muudatused toimivad? Tegelikult sellele on lihtne vastus, et kui sul on defineeritud eesmärk, mis sa tahad saavutada, siis oledki õnnestunud, kui sa oled jõudnud eesmärgini, on ju. Aga mis sinna vahele jääb, sinna jääb väga palju üldjuhul. Jällegi oleneb, kui kõrge see eesmärk on. Kui sa tahad kaotada paar kilo, siis ilmselt pigem on see lihtne, aga kui sul on kui sul on näiteks akne, kõhuvalud, ülekaal, siis nõuab see rohkem aega ja kohe kindlasti on tagasilööke või ebaõnnestumisi, et nendest ei tasu heituda, neid on alati, kui sa midagi uut proovid. Et siis tuleb lihtsalt plaani muuta. Ja see on okei. See käibki arenguprotsessi juurde või progressi juurde ja ebaõnnestumise on täiesti normaalne osa. Kuigi paljusid meid on kasvatatud niimoodi, et nii kui ebaõnnestud saad a la hinde 3, siis oled sa kohe kuidagi halvem inimene. Tegelikult see ei ole nii. Ja oluline ka see objektiivne ajaperioodi hindamine, et ei paneks endale ebareaalseid ootusi. Et võib-olla seda on hea valideerida mõne sõbraga jällegi või mõne spetsialistiga. Et juhtuks nii, et sa näiteks kuhjad suvaline näide, paned oma päevatuulisti 50 ülesannet. Siis jõuad neist teha 4 ja siis mõtled, et kuidas ma nii saamatu olen. Et see on ebarealistlik planeerimine näiteks. Ja teadmised ja tugi väga oluline, nagu uuringud näitavad ja vajadusel veel lisatugi. Et kui sellest toest ei piisa, mõnikord ei pruugi see tugi ka hea olla. Või piisav olla, et mõnikord peab seda tuge nii-öelda vahetama. See võib ka olla. Ja väike siin nupuke, eriti need, kes on emad, et võib-olla inspireerib või motiveerib, et tegelikult oma soovide unistuste täitmisel näitame eeskujuga oma lastele. Lapsed kogu aeg jälgivad, mida me teeme ja kui me kõik oma unistused ja soovid, sealhulgas ka tervise eesmärgid kuskile vaiba alla lükkame ja mõtleme, et homme teeme, siis lapsed tegelikult näevad ja kasvavad samamoodi üles sellise mõttega, et need unistused ei ole täidetavad või need ei ole võimalik või ebareaalne. Et võib-olla see aitab sihuke mõnus mõttetera. Ja nii kõik on võimalik. Nii et. Ja jõuamegi lõppu, ega meil ongi 1 minut on aega, et 3 järgmist sammu koju kaasa. Võib-olla esimene ongi, et mõtle siis, et mis on sinu jaoks kõige olulisem tervise eesmärk. Võib ka olla muu eesmärk, ei pea olema tervise eesmärk. Et mida sa saavutada soovid, pane kindlasti kirja kuskile.
Ja slaidil 15 vaata, mis on sul juba tehtud või olemas, mida vaja veel teha. Siis saad aru, et palju neid tegevusi on veel. Kui sul on mingid juba teada tehtud, siis on ju väga hea, siis on tee lühem eduni. Ja küsi endalt, et kas sa tahad ja suudad selle tee üksi ette võtta või sa vajad teekaaslast tuge, sõpra, coach'i, nõustajat ja siis võiks mõelda, et keda siis, et kes sulle võiks toeks olla. Ja jah, uuringud näitavad, et tugi mingile eesmärgi saavutamisel suurendab õnnestumise tõenäosust 20–80%, et 80% on pigem siis nendel juhtudel, kus on pikk programm ja pidevad kohtumised teiste inimestega või siis juhendajaga, kes sind nii-öelda kontrollib kogu aeg. Et siis on kõige suurem õnnestumise tõenäosus. Nii, keegi tahab liituda veel lõpus siin. Nii, ma lasen ta sisse. Ja siis, kuna jõulud on peagi käes, siis väike kingitus teile ehk et sooduskood, mis on siin näha ja mida siis saad kasutada esmase toitumise elustiili nõustamise broneerimisel. Ja see hakkab siis kehtima praegusest hetkest kuni siis 19. detsembri päeva lõpuni. Ja broneerida saad siis Revalspordi kodulehel. Ja ma arvan, et meil ongi viimane slaid, et võib-olla selline mõte, et ära oota ideaalset hetke, vaid loo see ise ehk et ära oota homset, kui sa tahad midagi päriselt muuta. Ja tule muidugi Revalisse trenni ja 80% edust on lihtsalt kohale ilmumine. Mulle väga meeldis see lause, ta ütles Woody Allen, kindlasti seda on teised ka öelnud, aga teile väike karikas selle eest, et te ilmusite kohale, võtsite selle aja, et oma teadmisi täiendada. Ma väga loodan, et saite kas või natuke siit midagi. Kõik tagasiside on ka väga teretulnud, positiivne, negatiivne, kõik võib meilile saata. Ja tulge kohale, võiks üleskutse olla, nagu te täna tulite ja